คำถามข้อที่หนึ่งQuestion and answer session for tonight. กับเรียนท่านอาจารย์เราหวังว่าจะเป็นชาวพุทธในทุกๆชาติไปจนที่สุดมรรคผลนิพพานเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะได้พบธรรมะในชาติต่อไปและไม่ตกอบายภูมิเพราะเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชาติต่อไปได้เราเห็นคนจำนวนมากที่มีชีวิตที่ดีตัวอย่างเช่นคนร่ำรวยและมีอำนาจที่ทำกรรมชั่วมากเรากังวลว่าการดำเนินชีวิตที่ไม่ดีแค่ชาติเดียวจะส่งผลให้เราลงอบายภูมิเป็นเวลาหลายปีเราหวังที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์เกมบันไดงู Question is, dear Ajahn, I hope to be Buddhist in every lifetime with the goal of eventually realizing Nibbana. However, how do I ensure that I encounter the Dhamma in future lives and not fall into lower realms, since I have no control over what happens in a future life? I see a lot of people with fortunate lives, for example, rich and powerful, who end up creating a lot of bad karma for themselves. And I'm worried that all it takes is for one poorly led life to bring me to the lower realms for many years. In brackets, I hope to avoid snake and ladders. อันนี้ก็เป็นธรรมดาและเมื่อเรามีศรัทธาตั้งมั่นได้ดีในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็จะมีความวิตกกังวลถึงในชาติต่อไปซึ่งเราจะควบคุมไม่ได้ให้เราตั้งว่าเอากันในชาตินี้แหละเราทำให้มันมากที่สุดเท่าที่มากได้เมื่อเราเห็นโทษของจิตที่อาจจะเผลอสติไปทำสิ่งที่ไม่ดีเราก็ตั้งว่าเราจะมีศีลมีทานมีศีลละความไม่เก็บตัวอย่างน้อยก็เป็นหลักประกันในอย่างหนึ่งว่าเราจะไม่ไปอบายภูมิแต่ตัวจิตนี่ก็ต้องฝึกด้วยทำให้มากเจริญให้มากแต่เราเห็นธรรมในชาตินี้ก็เป็นอันว่าเราก็จะหมดกังวลแต่ถ้าเรายังไม่เห็นธรรมอย่างชัดเจนอย่างน้อยให้เรามีทานมีศีลไว้มีการภาวนาทุกวันเมื่อเราทำกรรมที่ดีย่อมจะได้รับผลที่ดีเหมือนกันถึงแม้ยังไม่เห็นธรรมเลยอย่างน้อยเราก็ความดีที่ทำนี้ก็ไปสู่ในภพภูมิที่ดีก่อนที่เรียกว่าเป็นเทวดาก็ได้เทพธิดาก็ได้เมื่อเรามีความกลัวหรือความวิตกกังวลก็วางไว้ก่อนให้พยายามให้มากถ้าเรามีวาสนาเราก็จะได้เห็นธรรมแต่อย่าไปกลัวจนเกิดความวุ่นวายในใจอันนั้นไม่ถูกต้องพระพุทธเจ้าให้วางไว้ไม่ไปคิดถึงข้างหน้าไม่คิดถึงข้างหลังให้มีสติอยู่ในปัจจุบันให้มากถึงจะได้เห็นธรรมSo what you're asking is normal. So this time we do have the faith and confidence in the Buddha, Dhamma and Sangha, but we may have thoughts and worries about the next life because it seems like it's something that we can't control. So in this life we should
have as much determination and effort as we can, and we should see or try to see the drawbacks and dangers of the mind that gets lost and deluded and indulges. So we should develop sila, virtue, and try to reduce our selfishness. And we practice so that we can first cut off going to the lower realms or birth in the lower realms. So this means that we do need to train this mind of ours as much as we can. If we aren't able to see the Dhamma in this life, then at least we can see more clearly into the Dhamma because of our practice. So at the minimum, we should have dana, giving, generosity, and sila, and a daily practice of bhavana, of meditation. And in this way, we practice goodness and merit, and then this gives its results. And so that in the next life, at least, we can be born into a pleasant, happy destination or realm, like being a deva, a deity. But we should here now put down any worries and anxieties that we have and be very determined in the practice. If we do have the spiritual development, then we will be able to get there, to achieve and gain success. But we shouldn't have fear and worries like that. The Buddha said that we shouldn't be thinking and proliferating about the future, but instead we should develop our sati, our mindfulness in the present as much as we can, so that we can see the Dhamma. คำถามข้อที่หนึ่งก็คงมาจากคุณจีนยองสิงคโปร์นะคำถามข้อที่สองจากคุณมันคายหุยจากประเทศอังกฤษขอประทานโทษเนื่องจากต้องทำงานจึงไม่สามารถเข้ากรรมฐานได้แต่อยากขอถามเราว่าเราสามารถอุทิศบุญกุศลจากกรรมดีได้แต่ทำไมเราไม่สามารถอุทิศกรรมชั่วได้แล้วเราจะสามารถที่จะรับกรรมไม่ดีจะรับเวทนาการป่วยไข้แทนบิดามารดาได้ไหมขอบคุณมากจะคอยดูคำตอบจากวิดีโอ So the question, first one was from Jean from Singapore. The second question from Mankai Hui from the United Kingdom. Hello, sorry, due to work commitments, I won't be able to attend the retreat. May I ask if you can dedicate and share merit from your good karma? Why can't you share bad karma? For example, like taking on the ill health of your mother and father, or can you? Thank you. I will watch the videos when uploaded. กรรมดีมันก็เป็นกรรมที่เบานั่นแหละกรรมที่เบาเป็นกุศลใครๆก็อยากจะได้มันก็ของดีอันนี้ของดีที่เป็นพลังงานที่ดีให้เกิดความสุขส่วนกรรมที่ไม่ดีนั่นมันก็เป็นความร้อนก็เป็นความทุกข์เหมือนก้อนไฟอย่างนี้เราจะไปให้ใครไปใส่มือใครก็ไม่ต้องการเพราะมันร้อนมันจะไหม้ทำความลำบากให้เกิดขึ้นมาส่วนกรรมดีนั่นก็คือความเย็นสบายใครก็ต้องการสิ่งที่ดีทั้งนั้นแต่ที่เราถามนี้ก็คงต้องการที่จะรับเวทนารับความป่วยไข้แทนบิดามารดาอันนี้เราต้องเข้าใจว่ากรรมนั้นเป็นของตนของเราของใครของมันใครทำกรรมอะไรก็ได้กรรมนั้นนะไม่ใช่ว่าคนอื่นทำกรรมไม่ดีแล้วเราก็ไปรับด้วยแต่ว่าถ้ามันมีเป็นเกี่ยวข้องกันกับกรรมเป็นเผ่าเป็นพันกันก็ได้หรือใครทำกรรมอะไรก็เป็นทายาทที่ต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้นอันนี้เป็นขั้นที่ว่าเราจะเข้าใจก่อน
แต่ถ้าลึกซึ้งขึ้นไประดับที่เรามีกำลังจิตมากขึ้นมีความรู้ความสามารถมากขึ้นแต่นั่นเราอาจจะทำได้ก็ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไปโปรดพระเจ้าสุโธทนะซึ่งกำลังป่วยอยู่นะมีทุกขเวทนามากในวันนั้นกับพระพุทธเจ้าเป็นประธานมีพระอานนท์มีพระนันทะสักยะวงศ์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ก็ไปพร้อมกันหมดพระพุทธเจ้ารูปไปที่พระร่างกายของท่านพระเจ้าสุโธทนะเวทนาก็หายไปหมดเลยจากนั้นพระองค์ก็สอนธรรมะพระเจ้าสุโธทนะก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้นในยามที่มีพระภิกษุป่วยไข้มีทุกขเวทนามากพระพุทธเจ้าทรงไปโปรดก็อาจจะดึงเวทนาจากความป่วยไข้มาได้แสดงธรรมะท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์อันนี้ก็เป็นขั้นที่เราเกินวิสัยที่เราจะพูดกันเอาเป็นว่าในปกติแล้วเวทนาของกายกับของคนนั้นไม่สามารถจะไปถ่ายเทกันได้แต่เราก็ทำให้บรรเทาช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้So this good karma, we can say, is like has this light quality to it, and this is goodness. And whoever it is, they want to have it. We can say it is good energy that when someone receives it, it gives that individual happiness and ease. The bad karma, when someone receives that, then it gives someone suffering. It has a hot quality to it. It's like if you give something boiling hot to someone, whoever it is, they won't want to receive it. No one wants it. But that goodness or good karma is something that is cool and gives off ease, and everyone wants that. So this question you're asking, can you receive the vedana, the feelings or painful feelings from others? The karma that one makes is that individuals whoever does that karma, that action will get and receive the results of that themselves. So it's not that someone else can do something and then we receive that thing. That individual themselves are the relatives to that result. And so this, we can say, is taught on the level that we're able to understand and is fundamental. But if one has developed their mind a lot and they have the greater energy and power of their mind and a skill as well, then they may be able to do that, to take on the painful feelings of another individual, like the story of the Lord Buddha when he was teaching his father, King Suddhodana, and at that time before King Suddhodana was dying, he had a lot of pain, a lot of painful feelings, and so the Buddha went with Venerable Ananda, Venerable Nanda, and other Sakhi and Arahant enlightened beings, and the Buddha took all the painful feelings from King Suddhodana until it was all disappeared, and then the Buddha taught the Dhamma to his father, and his father was able to attain to arahantship. So this is one example.
And there's other examples as well when monks were sick and the Buddha could take or alleviate that painful feelings and then teach them the Dhamma, and they were able to attain to arahantship. But this, we could say, is something that's beyond our comprehension, something that we can easily comprehend. And so generally we just say that those feelings or painful feelings, if we've made the karma for that, then that will be ours. We will receive that. But we can also say that one is able to assist others according to the ability of what one can actually do. ที่3จากคุณจอยสิงคโปร์กราบเรียนพระอาจารย์ของพระอาจารย์ได้อธิบายข้อแตกต่างของจิตกับใจรวมถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองสิ่งนี้ก่อนที่จะได้อ่านหนังสือโสดาปัตติมรรคของพระอาจารย์ดิฉันเข้าใจว่าจิตทำหน้าที่เป็นกุญแจสำคัญโดยเราต้องเฝ้าระวังจิตที่โลดแล่นด้วยสติเพื่อพัฒนาให้เกิดสมาธิและปัญญาแต่ถ้าว่าหลังจากอ่านหนังสือดังกล่าวดิฉันเข้าใจว่าจริงๆคือความสมดุลของจิตและใจตัวอย่างเช่นหน้า79ว่าใจคือตัวรู้รูปและนามรู้ถึงความไม่เที่ยงมีแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาความรู้ที่เกิดจากสิ่งนี้คือความรู้ที่เกิดขึ้นจากศีลสมาธิและปัญญาจากนั้นคือปล่อยวางทั้งหมดใจจะทรงอยู่แต่ปัจจุบันจะยินดีอย่างมากถ้าท่านอาจารย์สามารถให้ความกระจ่างเพิ่มเติมในเรื่องความสัมพันธ์นี้ So the third question is from Joyce from Singapore. Dear Ajahn, can you please elaborate on the role of the mind and heart, the coexistential balance between the two? Till reading your book, Sotapatti Magga, I had thought that it is the mind that plays the key role, the darting mind we need to watch out for and apply sati in order to develop samadhi and panya. However, upon reading the book, I realized that it's actually a balance between the heart and mind. For example, on page 79, it says, it's the heart that knows rupa or nama, knows that they are impermanent. They are only anicca, dukkha, anatta. The knowing that arises from this is the knowing that arises from sila, samadhi, and panya, and then it is all let go of. The heart is poised and maintained in the present moment. Appreciate if you can shed more light on this relationship. คำว่าจิตนะก็คือตัวธาตุรู้นี่แหละนะถ้าพูดถึงใจก็คือธาตุรู้ที่อยู่นิ่งๆแต่ถ้าใจเกิดความปรุงแต่งก็เรียกจิตตสังขารอันดับแรกคือจิตกับใจนี่เป็นอันเดียวกันแต่ถ้าปรุงแต่งขึ้นมาเป็นจิตตสังขารปรุงแต่งสิ่งที่ดีก็เป็นบุญไม่ดีก็เป็นบาปหรือไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปแต่ก็เป็นสังขารที่เมื่อเรามาฝึกเนี่ยก็ต้องมาฝึกตัวจิตนี่แหละให้มันนิ่งสงบทั้งการเดินทางที่จะให้สงบก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญาเมื่อจิตสงบได้ดีแล้วเราพิจารณารูปกับนามในรูปนามมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยจิตก็จะแยกออกมาแล้วตัวจิตใจนั่นแหละก็จะแยกเห็นชัดว่าไม่มีตัวเราของเราใจก็เป็นอิสระจากความยึดถือหรือปล่อยวางได้ชั่วขณะเมื่อเราทำไปได้มากขึ้นปัญญามีมากขึ้นสมาธิตั้งมั่นได้ดีสติสมบูรณ์ขึ้นมาก็พัฒนาเป็นศีลสมาธิปัญญานะเป็นมรรคมีองค์8ครบขึ้นมาก็จะทำลายกิเลสได้ให้เราพัฒนาอย่างนี้ความสัมพันธ์กันคือมีสติดูที่ใจตรงนี้ไม่ยินดีไม่ยินร้ายถ้ายินดีไปหรือยินร้ายไปก็แสดงว่าเกิดความยึดมั่นถือมั่นละ
ก็ให้อยู่ตรงกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายจนเกิดปัญญาอย่างแจ่มชัดขึ้นมานั่นแหละศีลสมาธิปัญญารวมกันก็จะทำลายกิเลสสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสิวัตตปรมาสในเบื้องต้นได้ในความสัมพันธ์กันนั้นก็อยู่ที่เรามีศีลสมาธิปัญญาเป็นทางเดินของใจถ้าเราไม่เดินอย่างนี้อวิชชามันก็จะควบคุมใจของเราให้ยึดมั่นถือมั่นก็จะเป็นทุกข์ถ้าใจเรามีสติปัญญาดีก็ไม่ทุกข์มันก็สู้กันระหว่างกิเลสกับมรรคในใจของเราผู้คุณสงบเข้าใจตัวปรุงแต่งจิตสังขาร ถ้าแยกจิตได้ก็จิตก็จะปล่อยวาง So this mind, we say, is the knowing element. The mind is that which is still and peaceful. The heart is what proliferates, what we call the chitta sankhara. So with that mind, then there's proliferation, and it proliferates to, if it's of the good side, then that's meritorious sankhara. If it's a bad side, then we say that's demeritorious sankhara, or it's neither meritorious nor demeritorious sankhara or karmic formation. So we train the mind to make it peaceful through sila, samadhi, and panya. When the mind has a good peace and calm, then we contemplate into rupa and nama, materiality and mentality as being impermanent. We can separate out the mind and see it as being not self or not a self. The mind is able to let go of the rupa and nama, and we develop a noble eightfold path or marga. Once we've developed the path to in harmony, then that is what can overcome the kilesas and mental defilements. And so we contemplate to develop like this. We develop our sati, our mindfulness, when the mind receives sense impressions, then there's arising disliking and liking coming up. And so we try to keep the mind in the middle, away from liking and disliking, because if this liking and disliking arises, then that attachment arises. So we try to keep the mind in the middle, and this is where wisdom can arise. This sila, samadhi, and panya, if we develop it and it's in harmony, then it's able to overcome the lower fetters, self-identity, view, skeptical doubt and attachments to rites and rituals. And so practicing sila, samadhi, and panya is the path that we walk, or the path the heart walks,
And if we aren't able to practice this, then the mind will get caught into suffering. And so in our hearts is like a fight between the Magga, the Noble Eightfold Path, and the mental defilements. คำถามข้อที่ 4จากคุณอนุสกะออสเตรเลียหลวงพ่อให้คำสอนกับเราว่าให้ดูภายในจิตเหมือนกับมองสระน้ำตอนที่เราทำตามเรารู้สึกแปลกใจว่าเราเห็นตัวเองมองลงเห็นสระน้ำสี่เหลี่ยมผืนผ้าจากข้างบนในตรงกลางชิดซ้ายมีสระน้ำสี่เหลี่ยมขนาดเล็กๆลึกไปกว่านั้นสีน้ำเป็นสีเขียวอ่อนแต่ใสมากมีจุดประเปื้อนเล็กน้อยในใต้น้ำมีคน2 คนอยู่ข้างสระคนหนึ่งหันหน้าขึ้นมองที่ผู้รู้แต่อีกคนเราเห็นไม่ค่อยชัดคำถามของเราได้แก่ 1. สิ่งที่เราเห็นมีความสำคัญต่อการปฏิบัติไหม 2. สิ่งที่เราเห็นเป็นผลจากคำสอนของหลวงพ่อไหมจะปฏิบัติอย่างไรควรระวังอะไรบ้างขอขอบคุณและอนุโมทนาสาธุ Question 4 is Anushka from Australia. Long Paul gave me instructions to look inside the mind as a pool of water. When I did this, I was surprised to see myself looking down at a rectangular pool from above. In the middle left part of the pool is another smaller and deeper square pool. The color of the water was light green and very clear. I could see some dirt at the bottom of the pool. There are 2 people on the side of the pool. One is looking up at the knower, but the other person I could not see so clearly. The question is, 1. Is what I am seeing significant to the practice? 2. If this is the result from Long Pa's instructions, and if so, what should I do in terms of practice and what should I look out for? Thank you and Anumodana. อันนี้เป็นรูปเปรียบเทียบนั่นเองแหละคือให้เราดูในใจของเราเราเห็นสระน้ำที่ใสๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็มีตะกอนที่นอนก้นอยู่งั้นจิตของเราเนี่ยถ้ามันยังวุ่นวายมันยังมีความปรุงแต่งอยู่ไม่สงบเราก็มองไม่เห็นตัวจิตใจที่แท้จริงเมื่อเรามาบริกรรมเมื่อเรามามีสติมากๆจิตใจของเรานิ่งเราก็จะได้มองเห็นในใจของเราได้จะพิจารณาได้เห็นอุปทานที่มีในใจของเราจะได้ละวางได้มันในสระน้ำนั่นแหละก็ยังจะมีตะกอนมีสิ่งที่ไม่สะอาดมันอยู่ใต้น้ำก็มีถ้าน้ำนั้นมันก็เพิ่มขึ้นมาหรือตะกอนเพิ่มขึ้นมาน้ำก็สกปรกแต่ถ้ามันตกตะกอนลงไปเราเห็นน้ำใสได้การทำสมาธิเป็นอย่างนั้นจะทำให้กิเลสมันตกตะกอนลงไปเราจะมองได้เห็นได้ชัดเช่นการที่เรามองนี่ก็คือไปรูปเปรียบเทียบนั่นเองการปฏิบัติก็คือให้ดูในใจของเรามีสติมากๆจะเห็นจิตใจของเราได้ชัดเจนจะเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจเราจะแยกจิตออกจากอารมณ์นั้นได้จิตเป็นอย่างหนึ่งอารมณ์เป็นอย่างหนึ่งเหมือนน้ำมันกับน้ำธรรมดาเนี่ยแหละมันไม่ผสมกันมันแยกกันถึงจะอยู่ด้วยกันมันก็แยกกันให้เราทำตามอย่างนี้ให้มากๆก็จะเห็นผลของการปฏิบัติเดี๋ยวให้เพิ่มทับน้ำก็จะเห็นชัดเลยให้ตะกอนออกให้เพิ่มน้ำให้ได้เห็นชัด
เทวทาเอาจากตรงออกหรือ So this image is like a picture or something that we're able to compare to elements of the practice. So it's something for comparison. So it's something that we can gain some meaning from. We look into our own minds and we can see that there can be a clear pool. What you've seen is a clear pool, and that there is some dirt there. And this is like if the mind has proliferation, agitation, it's not peaceful, then it will be unable to see the true mind. So we practice with our meditation object or meditation word and develop our mindfulness a lot. And then the mind becomes peaceful, and then we're able to seek more clearly into our minds. We're able to contemplate then and see our attachments and let go of them. So this pool, it's like if it's a clear pool and underneath there's a lot of dirt there. The more dirt there is, or we add more dirt, then the less we'll be able to see into that pool. But if the dirt can settle, or we can take the dirt out, then the water will be clear and we can see clearly into it. But if there's dirt there, then it's unclear. So this imagery is something just for us to compare the state of our minds to. But we should look at our own minds and develop a lot of mindfulness with that and what arises. Then we'll be able to contemplate and be able to separate out the mind and its mind objects and see that it's like water and oil. They are together, but they're actually separate. So the mind and the sense objects are similar. So just put your efforts into the practice and you will gain results from that.